Hello, sakantikon rimchaksoa angni video-ona. Dakgimin da·salde angade Me·gong Festival niba, Me·gong Festival ong·chamiting somoi anga mai akana. Ade Garo Hills-o ong·ja. Garo Hills-o ong·jade bano ong·gen na·songde indinaba donga. Anga an·tang songtangchi anga. Angade Garo Hills-o ong·jokona mo, West Khasi Hills-nisa angade. Unigimin songchi anga tiktak ua somoio Sombar salo i·bachim. Ninade napnade am·achim, dakoba angni napna am·miting somoiora, angni jengjolono sokora, ia airport-ono sokora. 12 bajisan ong·ero, dakgimin napna on·ara, 2 baji napna on·a, dakgimin timing ong·jajok. Walaba walangaijok nokchi angnaba, sengnaba sengangjajok chingaba. Dakgimin ade timing ong·jajok, dakgimin re·bana man·jajok, ia Me·gong Festival-ona. Dakgimin re·baoba aro salosa re·bagenchim, walode re·bajawachim. Dakgiminade Me·gong Festival bisimakosa nini re·baengjok angade. Aro da·oba iako nina re·bachade ong·ja angade. Songchini da·a re·bapil·engaha, re·bapil·ani gimin dadingchina re·mit re·o ong·ode ia gita napakna nangaijokona, re·pakna nangaio nimin nijolaiasa. Aro ian na·sona mesokatna ata ata biapko. Ian re·bajachim ode nina gita man·gen. Ian manderangni status donakode na·songde walo manderangni concert ong·orangsa nikengnaba donga mo. Nimin salo niaibo, salode ajak ajak nika gimikon mo. Iosa mesokatgen anga. Oh, ia camp. Na·song maiba jenge. Ide re·bana on·a man·jama. Das kariba ge camp dongobachi bakde uchiba re·na on·ja baba damchiba. Na·song iko ichibak re·bajama, diba. Au, iade, ga·akgimina jora dongjachim anga donatani giminsane. Iade chikon niagenba. Oh, yes, la, decorate ka·arang. Are bisimak, bisimaksa niaengjok, dakoba. Ichi napang nigen anga. Ia stage, uko rugalenga. Rugalengaha nibo. Na·song dingtang dingtang dakgipa video-ko nikengnaba donga, na·songna ia Me·gong Festival-ni rugalgipako na·songna mesokatskaengaha. Jok, mai entry mera, photo booth masai. Ma·sijade mai mai dakgipa rokoman dongamo. Mai entry mera. Maiba kasare? Kasare, kasare, kasare. Ma, mama. Ia, mi bimung tagipako mai wa·achim, adi bimung mai minga ma·sija, na·song comment-o aganatbo. Ma·sija, uarangkoba ma·sija ande. Rokom rokom palgiparang. Hey, hey, hey. Da·ode bolrang kosako gimikchikon dakpile nikataia nibo. Bolrang kosako. Sabarangde gam·echide re·bae, re·jenge re·bae. Dakgimin da·ode bolrang ga·dua man·jok, da·ode ai bachipako re·nigenok, unjamana donainok. Ide dama roko bachi. Da·ode ai bachipako re·nigenok. Knaenga na·song. Dama dokako. Dama doko bachi. Wire-ba ge·sa donga, current-de saldoba. Iaba ge·sa statue. Ade da·osa re·baanigimin mai daka mai dakja ma·sija. Ruangakosa nikanigimin namede agana man·jajok angade. Dakgimin jeko anga nikachim na·songna video mesokatenga. Angni video-de Me·gong Festival-ni bismaksa ong·ainok mo. Nigimin na·songna mesokatjok, an·tangni mesokatna nangata, nikakode na·songna gimikkon mesokatjok. Chu pala biapna rokom rokom palgipa biaprangkoba na·songna gimikkon ge·sa ge·sa dakede angni mesokjajok, gimikkon man·goba ka·atejok. Nigimin ian Me·gong Festival manigipa biap, biap gimikkon nikatengjok inani. Nibo? Nigimin inan angni video-de bon·ainok, mane ianoni gimikkon nikatahajokna mo. Nigimin sakantiko mitela video-ko nianigimin. Bye bye.